Now it is time for leaders gathered here today to put aside differences of the past, to forget about the scars of battles gone. As politicians, we cannot bring change alone. Inhlangano eziphikisako zepolitiki zibambe umhlangano wokusebenzisana ukuhlangula ilizwe leSewula Afrika emrarweni eqalene nayo. Yo tunakumbula lolanga lokati inanzima style tunabaleka tunajululiwa inafika maphoyisa makhulu masibamu tunadulizwa, so every time lolanga inafika inaanza trauma lapha thina. Abongazimbi besehlakalo sokurhayilwa kwabantu eMarikana bakhuluma ngebangamathuli namhlanje njengombana kuhlangana iminyaka eli-11 yenzeka. I-England. Zihlanganisele etafileni lendaba zesiNdebele kwa-SABC ya-Auckland Park. Ziza kuwe zisatshisa ngesiNdebele. Lotshani emakhaya ngokwahlukahlukana. Inhlangano zepolitiki ezilikhomba zivumelene ngokutjhugulula igama lazo zizibize nge-Multi-Party Charter of South Africa. Inhlangano ezi zibambe umhlangano wamalanga amabili othome namhlanje eKempton Park eJohannesburg. Lapho ezithi batsho zifuna ukwakha isithombe seSewula Afrika ngobutsha kunye nokutshengisa ukuthi ithemba lisesekhona kezepolitiki. Kanti abarholi aba bazibophelele ekukhuphuleni iinrhuluphelo zepolitiki yelizweli. Umhlangano lo uyokuphela kusasa. Kwakukhona lapha-ke ikusasa leNingizimu Afrika lahlelwa khona eminyakeni engaphezulu kwama-30 edlule. Cishe abaningi ababeyingxenye yale ngqophamlando basakhumbula lapha njengoba sekuphele iminyaka lelizwe lathola uhulumeni wentando yeningi. Iqeqebana lamaqembu aphikisayo seliphinde labuthana kule ndawo lithembisa ukuzohlenga lokhu elikubiza njengeNingizimu Afrika elengela eweni. So now it is time for leaders gathered here today to put aside differences of the past, to forget about the scars of battles gone and focus firmly on the future. Lesi isithembiso asenza ngoMbasa mhla kugoqwa ingqungquthela yaleliqembu yokukhetha ubuholi lapho akhethwa khona ihlandla lesibili. Kanti nalabo-ke ayingaboni ngesolinye nabo bayamvumela kulokhu. Action SA commits ourselves to this national convention, and we have revealed how over 91% of South Africans want this project to succeed. I-IFP yona eyacishe eyangaba ingxenye yokhetho lwango-1994 ithi izoba ingxenye yalokhu ngoba likhona ithemba. If we want things in our country to change, we cannot continue to walk the same path that we have been walking. If we want to change, we will have to do things differently. Uhlangothi i-Freedom Front Plus yona eyasungulwa kusele nje izinyanga ezimbili ngaphambi kokuthi kube ukhetho ithi yona izwe limi manzonzo. I don't think there's anyone in South Africa that will not agree that we are not at a good point in the history of our country. Lamaqembu asexhaswe amanye amaqembu kwezombusazwe asafufusa angekho ePhalamende kodwa anombono ofanayo ngesimo saseNingizimu Afrika. Imiphumela-ke yalokhu izomonyezelwa kusasa. Njengoba-ke ukhetho likazwelonke selusemome lwangonyaka ozayo, lamaqembu-ke asalelwe omkhulu umsebenzi. Umbuzo omkhulu ukuthi ngabe bazokwazi yini ukuqinisekisa lokhu abakusho ngomlomo ngezenzo futhi bephinde bevumelane nabalandeli babo. Njengoba kushiwo-ke kuyobanjwa isithele nakho. Mbejwe SABC eKempton Park eGoli. Union yabasebenzi bemayini AMCU ithi ngasikade nje izabe seyingekho indawo yokubambela isikhumbuzo sesehlakalo sokurhayila kwabantu eMarikana eTlhagwini Tjingalanga ngonobangela wokuthi abantu bahloma emtlhatlhana umlandelande. Umengameli we-AMCU Joseph Mathunjwa uhlabe urhulumende ngokubhalelwa kutshutshisa abantu ababulala abasebenzi bemayini eMarikana. Lapha kukulapha kwahayelwa khona abasebenzi bemayini yeMarikana abama-34 nabe bajagalela imiholo engcono ohlangana nokhunye. Kanti njengoba nakubanjwe umnyanya wesikhumbuzo sabo nje, kubonakala ngasuthi siyehla isibalo sabantu abawukhambela kumnyanya lona kulinganiswa neminye iminyaka. Umholi we-AMCU Joseph Mathunjwa ungomunye wakhalimako ngaphambi kokupherhuka kwerawurawu uthi isehlakalo esisasihleliwe. This was a planned move to intimidate, victimize and wrongfully arrest AMCU members who embark on a protected strike fighting for the living wage. Omunye wabasindako esehlakalweni uthi batsho qobe eminyaka nakufika ilangeli ufikelwa mkhumbulo emimbi kwaphela. Yo tinakhumbula lolanga lokati inanzima stera tinabaleka tinajululiwa inafika maphoyisa makhulu masibamu tinadulizwa, so every time ka lolanga inafika inaanza trauma lapha thina. Abasebenzi ababulawako bakhunjulwe ngekondlo beyidoswa phambili umuntu omutsha. Konke oku kuchaza ubuso bomhlaba iAfrika kanye nentaba leya iMarikana. Kusenjalo uMathunjwa uhlabe nomthethosisekelo weSewula Afrika wathi bekube kunamhlanje nabantu abadibizeswa mgodi eliyimayini eBarberton abakatholakali. NginguNontokozo Sikhosana wendaba ze-SABC e-Auckland Park eJohannesburg. Ekhasini lethu le-Facebook siba umbono wakho ngokuthi kunabantu abazihlomela emtlhatlhana endaweni lapho kwabulawelwa khona abantu eMarikana. Nakumbono wakho uyalandela. Kuba buhlungu khona ukubona abantu sele bakha endaweni lapho kwahayelwa khona abantu abangaka. Bona ngathana bangabasusa lapho bayibafunela enye indawo la bazakwakha khona. Dabukisa kuyishwa futhi ukuthi lolu suku luqashelwa kuphela makushaya i-16 August, emva kwalokho kuzophinde kutholakale kuze kushaya unyaka ozayo. Ubulungiswa abukho futhi abenziwa futhi ngeke busenziwa. Indawo leya yeMarikana ihloniphekile, bekufanele ukuthi njengohulumende bayikampele ibonakale vele ukuthi kwabhubhela. Umbono ngewombukeli SABC ayizokuthweswa umlando wokuziphendulela ngombono wombukeli. Ipholisa uThabo Mosia utshele ikhotho ephakemeko yePitori ecaleni lokubulawa kwakaMendi weBafana Bafana uSenzo Meyiwa bona wabizwa nguBrigadier Ndlovu amtshela bona nguye ozokuphatha icaleli. UMosia uthi bekazihlalele kwakhe nakuzangena umtato ngo-11:45 ebusuku umazisa ngesehlakalo sokudlelezela esenzeke eVosloorus. Batsho wagijimela epolice station akhona wafika wafuna iveni ezamphekelela endaweni yesehlakalo. Batsho bafike ekhabo likaKelly Khumalo ngo-12:20. Nakafikako wafumana kunamanye amapholisa ebeselathomile ukwenza umsebenzi wawo. UMosia uthi uBrigadier Ndlovu naye bekalapho wamazisa ngakho konke okwenzekileko. Batsho into yokuthoma ayibonako. Ngathi uma ngihamba-ke ngibheka-ke lana endlini-ke ngabona-ke ukuthi phansi la ekhishini-ke kwakunenduku-ke eyokuhamba eleli phansi. Nesigqoko-ke esasimnyama namhlophe ngombala esibizwa i-scotch. Kwakunale nhlamvu-ke eshayeke noma-ke engathi-ke ilimeleke eyayiphansi. UMosia uzokuraga nokwethula asa. Iyahluka imibono yenhlangano zepolitiki njengoba iSouth Africa ibhincela imbizo ye-15 yeBRICS. Izinto zijame ngefanelo bona amazwe akhulako nathuthukako ahlangane. Ngemva kwenyanga kubuzwana ukuthi imbizo le izokuraga namkanjani okulandela ukukhunjwa kwencwadi yokubotshwa kwakamengameli weRussia uVladimir Putin yikhotho ezobulelesi yamazwe ngamazwe kuqinisekisiwe imbizo le iyathoma ngelesibili ngeveke ezako. 13 countries such as Saudi Arabia, Iran, Belarus and the UAE have now asked to join. These nations' values are not congruent with our country's commitment to constitutional values such as freedom, democracy, tolerance, justice and human rights. Ngahlanye umholi we-EFF uJulius Malema unokuzaza ngokubanjelwa kwimbizo lekhethwapha khulukhulu ngemva kobana urhulumende avumela ukugandelelwa bona avimbe uPutin bona angakhambeli imbizo le. South Africa is currently led by a spineless government that will never meaningfully take forward efforts to grow the strength of the global south and its allies. Unobhala zombelelo we-PAC u-Apa Boho uthi imbizo le kufanele ikhulume ngokuthula emhlabeni kunye nokukhuliswa kwehlanganisela le. The dialogue should focus on key following areas: global peace and security, inclusiveness, strengthening BRICS and expanding its membership. I-Freedom Front Plus ikhalime ngokuthi ukuba yingxenye ye-BRICS akukafanele ukuthinta amaSouth Africa. BRICS should not be to the detriment of our traditional trade partners where a lot of job opportunities are created, and if we lose that, let's say if we are kicked out of our GOA, we are going to lose a lot of jobs and people are going to fall into further poverty. We cannot allow that. Kanti i-NFP yona ifuna bona ukuthuthukiswa kwenarhakazi ye-Afrika kubekelwe phambili. I-ATM ithi igadango leSouth Africa lokuba yingxenye ye-BRICS kwaba ngelihle. Njengoba nakusele amalanga 5 bona imbizo le ithome, amehlo woke azabe atjheje imiphumela eyokuletha imbizo le. Umvikeli womphakathi ojanyisiweko u-Advocate Busisiwe Mkhwebane uthi ukhethe amagqwetha amatsha azomjamela ekomidini ye-Section 194 emphenya bona usifanele na isikhundlesi. U-Advocate Mkhwebane uthe akubonakala azokukhona ukuhlangabezana nesikhathi abekelwe sona sokuthi aphendule umklamo wemphakamiso zokuthi asuswe esikhundleni sakhe, ngombana amagqwetha akhe amatsha kusafuze afundisise imitlolo leyo. Unfortunately, the committee is expecting me to respond by the 21st of August, even though this process is riddled with illegalities and unlawfulness because I was still on the stand, still testifying. Ikomiti ephenyako ijame emagameni ukuthi unikelwe ithuba elaneleko. At no point did this committee refuse to allow the PP to be legally represented in this committee. We have given ample opportunity. We have gone beyond any reasonable opportunity to allow the public protector to obtain legal representation. She has explained several times. Firstly, she said she's not comfortable with the state attorneys representing her. We have been more than fair, beyond being fair, even to a point where we would have paused on the actual mandate of this. Isikhathi sikaMkhwebane ofisini siphela phakathi kwenyanga uSewula, kanti ikomiti ifuna ukuqeda umbiko ngaphambi kwesikhatheso. Pheze inyanga kungafundiswa nabantwana bangafundi eMaguba Combined School eDriekopies eMpumalanga. Ababelethi bavimbe abantwana ukuthi bangasayi esikolweni ngombana bathonyekile ngokuphepha kwesikolo. Ababelethi bathi ingozi yodwa kulesi sikolo ngenxa yomthangalasisekelo orhwahlapheleko, ukuzala khulu, ukungaphathwa kuhle nendaba zegezi ezivele echachalazi. Amanye amaklasi ahlukaniswe ngamabhodi kanti abantwana bahlala edeskini elincane bababili. Ababelethi bathi angeze bayivumele into enje. Isikolo sidzala sinesikhathi lesitse and silimele kakhulu and then siyingoti ebantwaneni bethu. Ababelethi bathi bomnyango wezefundo eMpumalanga beza bazokuhlola ubujamo bese bakampela isikolo esinjengesingakaphephi, kodwana bekube nje akunalitho elenziweko ukuletha ubungcono. As you see, there's danger tape that are putting on the rain of the school. It's not us, it's the department. The director, Mr. Ndlovu, who say the school is not safe for our children to come in. Fundo uthembisa ukuletha amaklasi wesikhatshana. Our infrastructure officials have been to the school and currently we have appointed a service provider to relocate 5 mobile classes from a nearby school to Maguba Primary School, and we believe that this process will be finalized tomorrow. Usihlalo wekomiti engamele isikolo walila ukuphefumula ngalokho. Nanyana kunjalo, ababelethi bayafunga bathi bayokuragela phambili nokuvala isikolo bekube isikhathi esingaziwako. AmaSewula Afrika yenza imigadangiso efake enkundleni zokuthintana ekuthiwa ama-content creators ngesiNgisi sekuyinto enkulu kezethungelelwano lemoyeni ngokwabelana ngelwazi enkundleni zokuthintana ezifana ne-TikTok, i-Facebook ne-Instagram ne-YouTube. Akhe siqale ividiyo nasi. Mbuyeli ividiyo esisanda ukudlalela yona le bekuthumba uThidi Kekana Manganye uno social media influencer kuBasadi in Music Awards. Nangu phambi kwami studio. Siri, siyakwamukela. Ngiyathokoza ukukwamukela. Sikuthokozisa khulu ngonongorwana lo omphindileko. Ngithokoza khulu, ngilotshisa umlali umbukeli ekhaya. Lami bizo nguTsidi Kekana Manganye, the lady with an American height and African heart, indebele lidla ibisi ngeforoko. Yes. Tsidi, ukhe weza wazokuba amavote. Iye. Nababalali ababukeli. Thokoza ababukeli utsho nokuthi ukhambe njani. Kumbukele ekhaya ngithokoza khulu kwaNdebele, ngithokoza khulu amaNdebele awuboni angizwile nangibawako benza nangendlela sibawe ngakhona, yazi ba campaign abavota ngithokoza khulu, ngithokoze khulu la kusiNdebele News ukuthi nani nisize nasizako sizokubawa ukuthi sibawa net ukuthi sidlulise umlayezo ukuthi ekhaya basivotele bavota. Ngithokoza khulu kwamambala. Wazizwa njani Tsidi nakubizwa igama lakho kuthiwa nguwe othumbileko? Yo. Yazi unominatwe nabantu abakhulu. Hey, yazini bengithukiwe kodwa ngithabile ngoba bengibona ukuthi yo yazi uZimu wenzile into le yenzeka. Nangambala ngibonile ukuthi nasibambeneko kuyenzeka, konke kuyenzeka nasingabombana. Ngithokoze khulu vele, bengingakholwa nangiye stage abantu bonke like oh, congratulations like yeah, bekumnandi and yeah, angazi ukuthi ngithina nje angikholwa nokuthi nongorwana lo ngowami, ngihlala ngibukela right ukuthi bara ngowami lo ngibambe yeah, kodwa yeah, we here. Tsidi, sisaphethe yona inyanga yabomma kanti ungumma ophumeleleko enkundleni zokuthintana. Kutsho ukuthini lokhu kuwe? Kutsho ukuthi umsebenzi engiwenzako umbukeli ekhaya nabalandeli bami ku-Facebook, ku-Twitter, ku-Instagram, ku-TikTok bayakubona and bayakuthabela ukuthi lokho and ngikho lokho okungibeke ngafika la ngikhona, ngoba kuba lithando labantu nokuthanda abantu nokuhlonipha abantu kodwa nokuthuthukisa abantu, ngoba ngimuntu loya othuthukisa abantu. Nangibona into ehle umuntu ayenzako ngiyafuna ukutshela omunye umuntu ekhaya ukuthi kazi kunomuntu owenza ibhizinisi, so kunomuntu owenza so kunomuntu o-actako komkhulu, kunabadlali bakho abadlala kukomkhulu babone asibasekeleni. So ngimuntu loyo vele ofuna ukuthi siphakamisane sonke, sikwazi ukuthuthuka sonke nasiphakamisanako. Ubathembisani abantu ekhaya abakuvotele ukhulukhulu laba abakulandela kwenkundleni zokuthintana? Ngibathembisa okukhulu ngoba ngiyacabanga ukuthi nje kuzaba nama-brand ezakusebenzisana nabo. Ngiku-filming, ngithanda i-filming, ngiya-actor, ngimi-presenter as well, so ngithemba ukuthi ya kuzaba nomehluko kubakhona ukuthi senze umehluko kuma-filming, senze umehluko mhlambe nomrhatshi, nokurhatsha ngingaze ngirhatshe ngelinye ilanga, uyabona. So ngithemba ukuthi kuzoba nomehluko omkhulu, so ngibatshela ukuthi abajo bahleli balapho bakhona, mina ngikhona, sizokuthuthukisana sonke simaSewula Afrika, simaNdebele godi. Alo batsho iyageki award. Iyageka. Kuphi isayaphi? Usonto esidlule kuye sibuya eThemba Lethu ekhaya la ngikhulele khona, ngikhulele eThemba Lethu, sibuya khona sagidinga. Kumnandi kangangani ukuthi ugidinge ekhaya la ubuya khona. Ngesikhuwa vane bathi charity begins at home. So kube mnandi ukuthi la ngakhula khona, ngafunda, ngaqeda isikolo, bangigidinga lapho. So ivekele siyakhamba siya kuMementos, sizabe sisiyabuswa eMementos Guest House, sizabe sigidinga khona lapho. Ngimema umbukeli ekhaya emaNdebele ngithi asizeni sizogidinga unongorwana, sizokuchuda nonongorwana, celebrate isikhathi lesi sikiso. Akhe uyibambe umbambe unongorwana ambone umbukeli ekhaya. Ufuna ukumbona? Sifuna ukumbona unongorwana. Nombukeli naye ufuna ukumbona. Nanguronga. Yebo, igama lami. Yebo. Sithokoze khulu. Ngithokoza khulu. Sisakuthokozisa Nanzi Tsidi ekhambeni lakho, kanti begodu sizokuhlala sikulandela njalo enkundleni zokuthintana. Ngithokoza khulu and ngiba ukuthi umbukeli nakafuna ukungilandela ongazange ngilandele uzongithola ku Facebook Tsidi Kekana Manganye, ku Twitter Tsidi Kekana Manganye, ku Instagram Tsidi Kekana Manganye, ku TikTok Comedy Friday SA, YouTube Comedy Friday SA. Asithokoze. Ngithokoza khulu. Award-winning social media influencer of the year. Nasiphosa ilihlo kezemali, iranda liqinile nalilinganiswa nezinye imali ezinkulu. Sesikhamba sizwe bona ehleleni lendaba kule Kwekwezi FM izibuya nabazumi uSibusiso Sikhosana usiphatheleni. Sibusiso, siyakwamukela. Siyathokoza, Thandeka. Umbukeli, namhlanje indaba angazilindela kuKwekwezi FM, esiqundweni sokuthoma siyokutshetsha zomhlangano womnyango wezemali, ukuthuthukiswa komnotho nezokuvakatsha lapha esifundeni seMpumalanga. Bekade banomhlangano kumasipala weThembisile mayelana nokuthengwa kwepahla kuhulumende. Ngale kwalokho, namhlanje kuhlangana iminyaka eli-11 solo kwenzeka isehlakalo esiyibanga mahluko la kwabhubha khona abasebenzi eMarikana lapha esifundeni seTlhagwini Tjingalanga. Nasele siyivala namhlanje, abaholi benhlangano zepolitiki ezahlukeneko laba abangene esivumelwaneni ukuthi bongenela amakhetho obuhlanganyela, namhlanje uthomile umhlangano wabo ukwenza imvumelwano ukuthi bowangenela njani amakhetho. Ngale kwalokho, nomlaleli simnikela ithuba ku-079 965 6754, inomboro ye-WhatsApp leyo. Emtatweni 086 000 3278, ku-email zibuya nabazumi@sabc.co.za. Kukwekwezi FM. Ziphela lapha zanamhlanje. Ubusa imathebula ukhona nobujamo bezulu. Nisale nokuthula. Sisese unongorwana siloshisile ekhaya entambama lesithathu. Khe sicalele-ke ubujamo bezulu ukuthi bunjani. Sithoma lapha-ke ngobusuku banamhlanje, silapho sibona khona amathutshana wezulu nge-30% endaweni zalapha-ke e-Western Cape, khulukhulu-ke eKapa lodumo, bese nawungenelelako ngale ngakuboGqeberha nezinye indawo zangala nge-Eastern Cape nalapha-ke ku-Northern Cape likhonyana godi nakhona-ke ngamathuba we-30%. Ayaqina-ke amathuba wezulu, atjhinga lapho 60% khazanakya ochidela eKapa lodumo, kuthi-ke ne amathuba wezulu-ke athi ukusabalala ngezinye indawo. Nokho-ke ungenile-ke uhoboyi, sibona lapha umoya onamandla, silemukiso lesi esisitholileko kwa-South African Weather Services endaweni ezithinta lapha-ke indawo yangale nge-Northern Cape. Uyasabalala-ke umoya, uza nangapha godi nge-Eastern Cape nengcenyeni zangale nge-Freystata nakizo godu ingcenye zangapha nge-Northern Cape, okwenzela ukuthi kungaba-ke nomlilo wamahlathi njengoba kunomoya omkhulu nje. Khe sikokuqala-ke ukuthi anjani amazinga okushisa. Ipholile lapha eGauteng noma iza kulala ivuke imakhaza. Futhumele lapha-ke ePitori kuboMamelodi Soshanguve, indawo ifuthumele, nalapha eBronkhorstspruit kuphole kamnandi nge-23. Nasiya lapha eLimpopo lisibekele ngamafu endaweni eziningi, kupholile lapha-ke iThabazimbi, kuthi-ke khona ukufuthumala nalapha ePhalaborwa, kezinye-ke indawo kupholile njengalapha kuboBurgersfort nge-21. Sibona lapha impumalanga sibekele ngamafu, ilala ivuke imakhaza, nokho-ke ngokuhamba kwesikhathi kuyafuthumala eStanderton nalapha kuboSkhukhuza, nalapha eCaroline kungakuyatshisa-ke khona, kuthi-ke ezinye indawo lapha boMalahleni kuphole kamnandi. Siyalapha KwaZulu Natal sokucala ukuthi kunjani. Kubonakala sekuchisa-ke endaweni zaboLundi nalapha boPietermaritzburg nge-31, abantu sebangakhamba ngathi bayokududuza ke leza ndawo. I-Eastern Cape sibonile namathuba wezulu enza ukuthi isifunda sithi ukuphola endaweni eziningi. Lapha eWillowmonger kufuna nokuba makhaza, iMthatha-ke nokho yona ifuthumele noma kunjalo. Ngale ngetjingalanga Kapa lisibekele ngamafu, kumakhaza-ke eCape Town njengoba ubonile umoya uchidela nje, bese ezinye indawo zithi ukuphola. Asiyokucalela lapha-ke isifunda sangale ngeTlhagwini Kapa, likhona-ke izudlwana kezinye indawo, makhaza-ke angithi lapha-ke itjingalanga yesifunda ngabo-13 lapha eSutherland. IFreystata ibonakala-ke inamathuba wezulu, noma kunjalo-ke iBloemfontein ifuthumele kuboSasolburg nalapha kuboKroonstad ngabo-26. Yokucala kokugcina i-North West ibonakala-ke isibekele ngamafu, ifuthumele endaweni eziningi. Ubusika ngathi buyasijidela ngalesi sikhathi. Akube intambama emnandi, sibonane godi ngesikhathi esilandelako. Dido.